Hey Lara, it's Pear, and I'm gonna read you these phrases as best I can in Italian. I dance, and I'm here to talk with the women about the best clubs to dance at in Rome. Io ballo e voglio parlare con le donne per trovare i club migliori per ballare a Roma. I dance, and I'm here to see how the women here like dancing at this club. Io ballo, e sono qua per vedere come le piacciono le donne ballare a questo club. And I've got two commas there, it shouldn't be. I don't work here, please leave me alone. Non lavoro qua. Lasciami stare, per favore. I have to go, my boyfriend is waiting for me. Devo andare. Il mio fidanzato mi aspetta. Or you can just say, or you can add via after andare. Devo andare via. Il mio fidanzato mi aspetta. Do you know of clubs where Latin American women dance? I'll do the informal first. Conosci alcuni club dove ballano le donne di Sud America? And then the formal would be, le conosce alcuni club dove ballano le donne di Sud America? Or you can say le donne latine americane. Or it might be latino americane. But I'm not sure. I don't really know that phrase. You dance very well. Do you like working here? Where are the best places to dance? Where are the worst places? Lei balla molto bene. Le piace lavorare qui? Dove sono i posti migliori per ballare? Dove sono i posti peggiori? Or the informal would be, tu balli molto bene, or just balli molto bene. Ti piace lavorare qui? Do you understand Spanish? Capisci spagnolo? Or le capisce spagnolo? What's your name? Come si chiama lei? Or lei come si chiama? Or you could just say come si chiama. Or informal, though that's a strange situation, I think, to ask somebody their name and assume the second person informal would be come ti chiami. Are you from here? Sei di qui would be the informal, or lei è di qui. Or you can say qua. Qui, qua. Same thing. Do you know of a good, non-expensive place to eat? Le conosce un buon posto per mangiare dove non si paga... Le conosce un buon posto per mangiare dove non si paga molto? Or, conosci un buon posto per mangiare dove non si paga molto? Or you could say... Le conosce un buon posto per mangiare che non costa troppo. That'd be, it doesn't cost too much. With all of these, I've kind of not done exactly the phrasing you asked because I didn't know how exactly, or because like I knew another way that was more familiar to me. Anyway, so sorry if any of this is not exactly what you wanted. Thank you for your help. Grazie per l'aiuto. Grazie per l'aiuto.